Cool. Okay, let me double check. Not this. No, I wasn't anticipating. Oh. I think now we are on a live. Yay! I think so. すみません、皆さん大変お待たせをいたしました。すみません、ちょっと接続がうまくいかなくてですね、大変失礼いたしました。大変お待たせいたしました。ゾウの時間、間違えました。ゾウの暮らしですね。これからスタートいたします。大牟田市動物園の企画広報担当の富澤です。よろしくお願いいたします。สวัสดีค่ะ。はい。皆さん、こんにちは。ゾウの暮らしへようこそ。私はニサです。私は、no. タイの北の方にあるゴールデントライアングルエーシャンエレフェントに獣医師として勤務しています。今日は私がご案内しています。はい。というわけでですね、ニッサさんがお話をしてくださいましたけれども、今日はタイの、北部の方にありますゴールデントライアングルアジアゾウ財団の方とですね、つなげてタイにおけるゾウの暮らしを見ていこうということでやっております。So, Nisa, I don't know where you are. So what's your favorite idol in Japan? Sorry? Yep. So, favorite idols in Japan. So, 一番大好きな、アイドルは山下智久さんです。はい、というわけでね、ニサは日本のジャニーズのアイドルさんが大好きで、そのおかげで日本語も少しずつ覚えてきたということなんですね。今日は、英語でお話をしてくださいますけれども、皆さんですね、チャットボックスの方に、いろいろコメントとかですね、ゾウに関するご質問とか、いろいろお書きいただきたいと思います。それをですね、私の方で訳して、彼女に聞いて、また彼女の答えを日本語で皆さんにお伝えしたいと思いますので、どんなものでも構いませんので、ぜひガンガン書いてください。というわけで、ちょっと私は画面をこれから消していきます。そうすると皆さんもうちょっと大きくね、像をご覧いただけるんじゃないかなと思います。Okay, so Nisa, would you please talk about your organization? So, we are the Golden Triangle Asian Elephant Foundation. We are Thai registered non-profit foundation found in 2005. 私たちはですね、タイの北部にありますゴールデントライアングル、アジアゾウ財団という団体です。Would you please say the numbers again? 2005? 2005, correct. 2005年にですね、こちらの財団の方はできました。So currently we are looking after 21 elephants. 現在はですね、ここで21頭のゾウのお世話をしております。Yep. And these are our two female elephants. そしてですね、こちら今皆さんに見ていただいておりますのが、2頭のゾウをご覧いただいていると思います。So on the left we have Kamoon. She is 50 years old. Which one? On the left. The one that just got into the water over there. はい、左側にいるのがカムーンというメスのゾウで50歳になります。And Jatong on the right, so in front, is 29 years old. そしてですね、手前にいる、チャットンというゾウは29歳になります。こちらもメスですね。So for most of our elephants are rescued elephants from different circumstances. そして、こちらのですね、団体の方で、お世話をしておりますゾウは全員ですね、何らかの状況から救出されたゾウです。So Kamoon is one of our COVID refugees. カムーンの方はですね、なんて言うんでしょう、親なしになってしまっていたところを救出されました。So the old elephant camp have closed down, so she didn't have a place to go, and we decided to help her and a friend out.
古いですね、ゾウキャンプがあったんですけれども、そちらのキャンプが、なくなってしまって、もう行くところがなくなってしまったために、こちらの方で引き取ったという状態です。So for us, we basically have, let's see. And I lose myself. So Are you okay? from different areas, so most of the elephant come from different areas. Can you say that again? Parts of Thailand. Yep. So most of the elephant come from different parts of Thailand. ほとんどのゾウはですね、タイのさまざまな別々の場所からここにやってきたゾウたちです。So we don't really have a herd system like the wild elephant would have. Sorry, can you again? So we don't have a herd system in the elephants. What do you mean herd system? So a herd, so they don't live naturally in a big group of 21 elephants. So we more have like friendship groups of 2 to about 3 or 4 elephants. 21頭のゾウがですね、全員一緒に暮らしているわけではなくて、仲良しのゾウごとに数頭ずつのグループで生活をしています。And we always try to make sure that we can make the group bigger so they have more friends to play with. そしてグループをですね、少しずつ大きくしていくことによって、お互いがフレンドリーになっていくことができるようになっています。So these elephants are what we call the captive elephants of Thailand. 現在ご覧いただいているゾウというのは、なんていうんですかね、飼育下のゾウです。So it means that they have been born and raised next to human. つまり、人間のそばで生まれて育ったゾウたちということになります。So it does not mean that we capture them from the wild. It is illegal to do so. ですので、こうしたゾウたち、ここの私たちのところにいるゾウというのは、どこか野生からですね、捕獲をして持ってきたわけではありません。野生下からのゾウの捕獲はタイでは違法行為です。Hello? あれいなくなっちゃった。Nisa, are you there? ちょっと接続が今乱れているようですね。あ、帰ってきましたね。Nisa, can you hear me? Hello, we cannot hear you. さあ、どうしたんでしょう、Nisa さん。今ですね、コメントで、ゾウの映像をピン止めしていただけるという嬉しいですというコメントをいただいているんですが、こちらではちょっとやっているんですけれども、なんだかうまくいっていないのでしょうか。見ている方が、ちょっともしうまく見れていなかったら教えてください。さあ、それから、いただいたコメントでは、コロナが収束したらぜひ行ってみたい動物園の考え方が素晴らしいですねとあります。あ、ここはですね、ゾウのキャンプなので、動物園では実はないんですね。はい、ゾウたちを、そういったさまざまな状況からゾウを救出して作られたキャンプになっています。Hello, Nisa, can you hear me? 何の音だろうはい。どうしたんですかね。ちょっとうまく物事が動いていないようです。ちょっと今、接続が、一回切ったみたいですね。もう一回ちょっと入ってくると思いますので、もうちょっとお待ちいただければと思います。さあ、その間にでもですね、ぜひコメント欄にチャットをいろいろと寄せていただけたら、よろしいかと思います。当方の YouTube で見る限りピン止めできていますというふうにお客様からご連絡をいただきましてありがとうございます。さあ、もう一回帰ってきたみたい。大丈夫かな？そう、映りましたか？皆さんのページ。もうちょっと時間がタイムラグかかるかもしれないですね。Hello, are you okay? Hi. What's going on? Yeah, I can hear you. What's going on? We don't know. We are not sure. We are not sure. Maybe we get too close to the elephants and I don't know.
Okay, so it's good to know that they are still enjoy bathing. Yes, they do. So it's very hot in Thailand at the moment. It's about maybe Oh, 30-ish. It's about 30. oh, So the no. elephants are going to play in the pond for a while. なるほど。実はですね、タイ、今、この、動画が撮られている場所、30度あるそうです。だからとっても暑いので、ゾウたちはこうやってですね、こう池というか沼というかそういったところで水浴びをしてるんですけど、なかなか出てこないということですね。あら、また固まってしまいましたよ。大丈夫でしょうか。ちょっと今日はタイの方が電波が悪いのかな、大丈夫かな。ちょっと心配ですね。はい。コメントをいただいてます。あ、映ってますよって書いてくださってる。ありがとうございます。コメントです South ね。 at the moment. So ゾウはトップとなった糸は Yep. 周期機能が止まると聞いたことがあります。小さなグループを少しずつ大きくすると止まった整理が始まることもあるのでしょうか。うん。Nisa, I have a question. Hello? Hello? Yep. We have a question from the audience. The person wrote the comment said, Hello. yes, I think something is wrong with your audio. You talk like hello. Well, anyway, can you hear me? まだ止まってしまいましたね。 Hanako-san, can you hear us? Yes, now I can hear you, but sometimes we lose you. And then the video is stopped. We're a little bit in the back of the hotel, so Okay. yep, the video is stopped. Or Yeah, we video moving? is stopped. Can you stop the video and then start once again? Hold on. Uh-huh. We cannot see you. The screen is black. Hello. Okay. Hello. Oh, okay. So the elephants are finished bathing now. Yep. They're Hi. hungry now, I guess you could say. Okay. ちょっと画像が荒いんですけれども、今、水浴びを終了してご飯を探しに行っているようですね。The video is very bad condition actually. Maybe you don't have I the know, good I'm seeing that. signal. I'll try again. Yeah. さあ、その間にね、お客様からたくさん質問やコメントいただいてます。ありがとうございます。ありがとうございます。ありがとうございます。Okay, now I have a question. Sure. When one elephant becomes the top position of the group, the reproduction system of that elephant will be stopped. So once you make the group of the elephant home larger and larger, then the elephant's reproductive skill can be changed too. Hello? Can you hear- request? Can you say that again, Tanako-san? Okay. So the comment is, Mhm. When one elephant becomes the top of the group, the elephant's reproductive system will be stopped. Is that true? So elephants is very, very different from a lot of animals that the female is actually the leader of the group. 象のですね、先ほどご質問いただいていたトップとなった象が一時生理が止まるという話なんですけど、まず象というのは他の動物とは、かなり異なる状況でして、群れのリーダーはメスです。Okay? So for most, so even though the leading female, she doesn't really, I don't think she decides how can the other females reproduce. No. They don't say that. The top female herself, the reproductive, the system will be stopped of herself. Is that true?
The I mate? don't think so. I don't think so. No. Everybody はい can breathe independently, I think. OK。先ほどですね、ご質問で、群れのトップになったら、生殖機能が止まるというご質問があったんですけれども、まあ、獣医のニサが言うにはそういったことは確認されていないということでした。それぞれのメスがですね、それぞれ個々に繁殖をしていくということです。はい。Okay, so I have more question. Sure. You said that now it's closer to the 30 degrees Celsius. So now, okay. What time is it now over there? So it is 11:35. You know, 35? 31, Yep. right? ですね、今、ちょうど11時30分過ぎということなので、時差は、2時間日本の方が早いということになりますね。はい。Okay, and I also have a question. What's the body weight of the chaton and camon? that's funny. No. I just recently take their measurement and I didn't calculate it yet. Give me 1 second. Yep. 358. 今ですね、体重はどのぐらいですかというご質問をなおこ M さんからいただきました。それについて今、ちょっと今確認するから待っててということなので、今待っているところです。So camon is 3.1 tons, so 3,100 kilograms. 1.3 ton, right? Is, yep, 3.1. 3.1 tons. Oh, 3.1. Okay. Mhm. So the tongue is about 3.8 tons. 3.8. Wow. Yes, she's a much bigger elephant. Yeah. I'm not sure if it reflects well on the screen, but she's a bit taller and she's a bit wider Yeah. as well. はい、体重はということなんですけど、カムーンは50歳のそうですね、50歳の方は 3.1 トン、こちらの方が画像で見ていただくと今、左側にいる小さな方です。そしてチャットンですね、29歳の像ですけれども、は 3.8 トン、これはね、結構アジア像にして大きいから大きいねって言いましたら、まあ、チャットンは結構背も高いし、横幅も結構あるんだよねという話でした。はい。さあ、それから、アジアゾウっていうご質問が来てます。そうですね。タイにいるのはアジアゾウになります。さあ、この他にもですね、いろいろご質問がありましたら、ぜひ、皆さんチャットボックスに書き込んでいただきたいと思います。コメントでも何でも大丈夫ですよ。So, I have a question. Hello? Yes. Is there any influence by COVID-19 to those elephants? Interesting. So it's one of the biggest question that we always it's going to be long. The elephant in Thailand are mostly participated in elephant camps activity. So once we don't have international tourists that comes and spend time with the elephants, the elephants are heavily affected because a lot of time it will be if you don't have visitors, then you don't have money to feed the elephant. Okay. さあ、今ですね、ちょっとご質問が来まして、パオコさんから、ここのゾウたちはコロナになって何か影響はありましたかというご質問をいただきました。答えとしてはとっても大きな問題ですねということですね。実はタイにいるゾウは、飼育下にいるゾウですね。ほとんどがゾウキャンプと呼ばれるところにいます。つまり人と一緒に暮らしているわけですね。ですので、海外からのお客様がですね、今タイに渡航ができない状態ですので、こちらのキャンプにもお客様がいらっしゃらない状態、つまり収入がないということなんですね。ですので、やはりその収入がない状態というのは、ゾウにも直接影響しますということでした。Yep. So it will also affect how the elephants are also taken care as well, since veterinarians is considered to be a bit of extra service that an elephant can pay. So I have a couple of friends that
have their payment reduced and they cannot Oh. travel from one place to another because of some area have quarantine, some area have lockdown, and it become very hard to travel to see elephants even though they're sick as well. I see. それからですね、実はコロナによって象の健康状態にも影響が出てきているということなんです。なんでかと言いますと、その獣医師が常駐していないキャンプというのもあるわけですね。そういう場合は、具合が悪くなると、よそから獣医師さんに来ていただいて治療をしてもらうわけなんですが、例えば検疫中の州があったり、ロックダウンをしている州があったりすると、州をまたいだ移動というのができなかったりします。ごめんなさい、州ではなくて県ですね。そうすると、象が具合が悪いのに治療をきちんと受けることができない状態というのが、続いてしまうということがあるそうです。Anything else? Roughly, this is pretty much the two really big ones that affect Okay. how it affects the elephants. というですね、象の健康状態の問題、そしてまた象キャンプの運営の問題に大きくコロナが影響しているということですね。さあ、それから他の、お客様からの、ご質問いきましょう。柴三家さん、なんかアジアゾウって鼻のところに肌色になっているところ見たことあるんですが、種類によりますかということですね。Okay, I have a new question. Yep. The person says that when she saw the COFE, I don't know who this one person is, but this person saw the Asian elephant. Sometimes, they have a spot of the different colors in their trunk. So is this because of the individual difference, or is this because of the subspecies or something like that? So there are differences in the trunk. So there are so the pink spot, right? Some of the pink spot on the trunk. So yep. So those area is called what we call the freckles in the elephant. How do you say There that? are the freckles. So it's on Asian elephants. You will find this in mostly Asian elephants, especially the one that are from Sri Lanka is going to be the main one. Oh, Sri Lanka. Okay. How do you spell the fructose? How do I spell freckles? So F R. Hold on. Okay. So F R E C K L E. FRECKLE. Yep, freckle. Freckle. Oh, Humans get okay. them too. So Okay. So human what happens that's I thought that it was really the animal terms, but actually it's not. No. I understand that. What do you say? Okay. Let me translate that. ですね、肌色になっているところというのを実は英語ではそばかすというふうに呼んでいるんですけど、これは、よくアジアゾウの、見られるものですけれども、スリランカでよくいるゾウに見られることが多いということでした。特にこれは、何か、具合が悪いとかそういうことではないということですね。Okay, so I have one comment. Yep. Last year, I saw your online live streaming of GTAEF, and I'm very happy to see that once again. Well, thank you so much for continuing to watch our live stream. We still have the daily weekday live stream going on as well. So if you're interested, please come back and follow us as well. Okay, so this is Monday to Friday, right? Yep, correct. はい、幸子西田さんから去年 GTAEF の朝夕のオンラインを見ていました。今回また見れて嬉しいですというコメントをいただきました。非常に、西田たち喜んでいました。ありがとうございますということなんですが、実は彼らはですね、月曜日から金曜日まで毎週 Facebook のページで朝夕、こうしたですね、
ライブ配信を行っています。もちろん英語で行っているんですけれども、こんな風にゾウがですね、毎日ご飯食べたり、水浴びしたり、いろんなことをしているところをですね、生で見れますので、ぜひ彼らの Facebook チャンネル、Facebook ページチェックしてみてください。Okay, so I have another question. Yes. How much they eat per day? So typically for Asian elephants, they will eat about 150 all the way to about 250 kilograms of food every single day. It is roughly about 6 to 10% of their body weight. So it depends on the elephant. Okay. はい、それからですね、あや M さんからのご質問で、娘のあやからの質問です。あやちゃんという方がいらっしゃるんですね。Actually, the question is coming from the child named あや。あやちゃん、ありがとう。Okay, so, the question は、ゾウはどのぐらい食べますかというご質問でした。アジアゾウの場合は、1日に150キロから250キロ食べるということですね。体重の6% から 10% の重さを食べるそうですよ。あやちゃん、ご質問ありがとうございます。Are you okay? Yeah, we're good. It's just muddy, that's all. Okay. It's just mud. Don't worry. We're good, we're good. Okay. Okay. I have a question about the average of the lifespan. How old is the average lifespan, and is there any difference between male and female? So the differences is usually not between male and female. It is more with wild elephants and captive elephants. So, okay. So wild elephant would live to be about 60 years old. And for captive elephants, these guys can live all the way into their 70s. Wow. Okay. はい。ですね、なおこ柳田さんから初期的質問で申し訳ありませんが、そんなことないですよ。どんな質問でもウェルカムです。はい。平均寿命はまたオスとメスで差がありますかというご質問いただきました。回答としてですがね、してはですね、オスとメスでは違いはありませんと。ただし、野生下のものと今見ていただいている飼育下のものというので異なってきますということでした。野生下では60歳ぐらいまで、そして飼育下では70歳以上の個体もいるそうです。This is because we can take care of the food that the elephants are eating as well. So wild elephants would only get to eat wild things. And once they get old, they will not have teeth to chew on the food anymore. So they live a little bit shorter. And if they live with human, we can basically monitor the elephants, how well their teeth is doing. And we can prepare special food for the elephants as well. What's the special food? So we can cut grass into smaller pieces. So instead of having the regular grass, we can put them into a grinder. So it's a shorter pieces. You can add more softer food for the elephants. You can do bananas. You can do steamed vegetables if you can. You can also give them pellets, softened pellet foods as well. So nibbles for the elephant to eat to supplement that as well. I see. そのですね、野生と、飼育下での寿命の違いどうやって起こるのかなということなんですけど、象がですね、年を取っていくとやっぱり歯がなくなったりとかすることがあるんですね。でも野生では野生の硬い食べ物とかばっかりなので、なかなかその食べれる量というのが少なくなっていってしまう。そういうことが、寿命の短さに影響しているのではないかということでした。一方で、飼育下においてはその健康状態を常に把握しています。そして歯の状態をモニタリングしているわけですね。もし、歯が抜けてしまったりとか、うまくご飯が食べれなくなってしまった時にはスペシャルフードを用意するそうです。スペシャルフードってどんなものなんだろうと言いますと、例えば普段食べている葉っぱを小さく切ったりとか、グラインダーにかけたりとかして、より食べやすくしてあげる。あるいは、バナナとかですね、野菜をふかしたものとか、そういった食べやすいものを用意してあげるそうです。さあ、それから、
メスが群れのリーダーだということですが、群れのオスメス比はどれぐらいですかというのを原田由美さんからご質問いただきました。聞いてみましょう。I have a question. Yep. So you told me that the leader of the harm is a female. How much is the female male ratio of the one group? So in groups of elephants, it would strictly be mostly females and young male elephants in a group. So how for the elephants, when the males get into puberty, when they start to grow up, they start to explore basically. So how old they will be explorer? Roughly starting anywhere from about 9 to about maybe 15 years old, they'll start to explore. And for the herds, they have to prevent close blood relationship between the two. So the males would be pushed out of the group, and they would need to find an older male to teach them how to survive. But the females would stay in a group together for the rest of their life. Okay, so basically the young male get out of the group and then they will go to the different group or they will try to create a pair or something. How do they live after that? So they basically would spend their time in a group of just bachelors, so all male groups, learning how to find food, find water, learning how to fight, collect fighting skills so that they can survive when they're older. Once they reach full maturity, about 20 to 25, they basically live by themselves for the rest of their life. They should not be returning to the same group like the mother's group, but they will be looking out for different herd to mate. But they don't stay with that group. They can they will circle for a bit to make sure that no other males come within that territory, but they don't stay and help raise the young at all. Okay, got it. Oh, looks like they're buzzing again. Looks like it's really hot there. Yep. They're eating the water hyacinth trees. So the purple flowers that you see, they eat the leafy part. I see. さあ、またね、今日暑いみたいで、また水の中に入ってきましたねと言いましたけど、実は水の中にも食べるものがあって、それを探してるんですよという話でした。さあ、いただいたご質問へのお答えですね。ご質問がもう一回言いますね。メスが群れのリーダーということですが、群れのオスメス比はどれぐらいですかということなんですけれども、ほとんどのグループは、構成員が大体メスです。そしてそこに若いオスがいるという感じですね。で、大体、例えば、40頭ぐらいで群れを作ったりするそうなんですけど、この若いオスが9歳から15歳ぐらいになると、よそのところを探索し始めるんですね。で、そうするとその群れから追い出されていくんです。で、追い出されたオスどうするかというと、他にもそうやって追い出された若いオスで群れを作ります。で、そこで、水をどうやって探すかとか、ご飯をどうやって探すかとか、そういう生きる術を学んでいくらしいんですね。そして20歳から25歳ぐらいになったら、このオスの群れも離れて、それぞれが独り立ちをしていきます。そして、その後に、交尾をするために自分の出身の群れではない群れの方にですね、入っていって、交尾のお相手を探していくということでした。いろいろな、象のオスには苦悩がありそうですね。はい。今ちょうどその沼を渡って向こう側に行きましてね。You get closer to the elephant or you just stay there? The elephant had crossed the pond, so it's on a different bank. We can't really go that way because there's a water between us at the moment. I see. I thought that you have a way to, get closer in a different way. We can do it. Okay, it's okay, no problem. さあ、ゾウたちは、水の向こう岸の方に渡ってしまいましたけど、ちょっと人はですね、橋がかかったりしていないところなので、このままここから、ゾウの様子をお伝えしてくれるということでした。はい、ですね、タイの、ここには全部で何頭の象がいますか？またタイの象もアフリカ象のように毎年減っているのですか？というご質問をいただきました。先ほどお話ししたんですけども、現在21頭の象がここで生活しているということですね。I have a question. Yep. The population of the elephants in Thailand is decreasing like the elephants in Africa.
By population wise, Asian elephant, there is less Asian elephant than African elephants. Yep. So, but let's see. is it decreasing or increasing? In Thailand, it is slightly increasing in both the wild population and the captive really? population. Yep. But it's only maybe about, the number is about, I think about 7 to 8% increase every single year. I see. So both the percent is the same for the captive and wild? Yep. Okay. はい。ですね、タイの象は減っているんですかというご質問ですけれども、実はタイの象は、毎年少しずつ増えているということです。これは野生下のものもそうですし、飼育下のものもそうですね。毎年7から 8% 増えているというですね、大変明るいお話でした。さあ、それからロケットポチさんから、ごめんなさい、その上に行きましょう。ポヨチさんですね。いつもご質問ありがとうございます。お肌はデリケートの方ですか？カバさんは乾燥肌で保湿が大事と聞いたことがあります。なるほど。大きな像はどうなんでしょうね。ちょっと聞いてみましょうね。I have a question. Yes. How much delicate does elephant skin? Are they very strong or are they very, how do you say, like you need to take care of them carefully? Let's see. So the elephant skin is it's pretty thick. So depending on the areas, some area can be as thick as about 1 inches to 2.5 centimeters, and the thinnest one is a couple millimeters only. So it depends on the area. So the areas around the hip is very thick, and the areas behind the ears is very, very thin. Yep. Okay. 象の皮膚なんですけれども、厚さがですね、だいたい約 2.5 センチぐらい厚いところだとあります。皮膚がですよ。もう皆さんの皮膚はもう 0. 何ミリですけどね。はい。で、耳の後ろが一番薄くて数ミリぐらいなんですね。そう、注射を打ったりするときはね、耳の後ろに打ったりします。はい。How do you say, how about how much delicate, how much, how do you say, like, they can be dry easily or they are very tough skin? It is a tough piece of, it is definitely tough. But it's still, they can be easily scratched depending on how hydrated the elephants are as well. So if they get to play in a lot of like pond water, the river water, then the skin becomes really soft. And they can stay, and it's very good condition. But if it's in, let's say, standing always in the sun, or they haven't gone for drinking water, then it could be very, very hard. And so it's very important for them to make themselves wet. Yep, it is important for them to make themselves wet, definitely. I see. And play in mud as well. I see. はい、象の皮膚なんですけど、結構頑丈な方ではあるんですけど、ただずっとですね、陸の上にいたりとかして乾燥してくるとやっぱりスクラッチができてきたりするということなので、水の中に入ったりして、皮膚をですね、濡らしていくということがとても重要だということでした。はい、他にもたくさんご質問いただいてますね。ありがとうございます。ロケットポチさんから交尾が終わったオスはその群れにとどまるのでしょうかというご質問いただきました。So, Lisa, I have a question. はい。Once the male gets the new group of elephants and then once he finished the mating, then the male stay in the group or the male get out of the group? From what I know, they would stay in the vicinity, so close by, but not in a group itself, because the other females can get nervous as well. So they will try to push the male off. Okay. はい。群れはその場、交尾の後ですね、群れの中にオスはとどまるのでしょうかというご質問がありましたけれども、群れにですね、近いところにはいるんですけど、群れの中にいるとちょっとメスが不安になっちゃったりするので、その群れの中には、滞在することはないということでした。ポヨチさんからですね、なんと、これスーパーチャットをいただきました。ありがとうございます。そう、このね、チャットのシステム、実は投げ銭ができるシステムになっております。よかったら皆様ご協力をお願いいたします。はい。
それから、Okay, I have one more question. Sure. The elephants sweat? So they do in a very, very small area. So the only Where area is that it? the elephants, the cuticles of the nail. So it's What? a very, very tip. Where? So where you, the cuticle of the nails. So it will be very small area. Wish I have an elephant foot right now. Wish I have an elephant foot right now. It ran off. So, Yeah. if it's like comparable to human, it would be. Can you see my hand over here? Yep. Yeah. So it would be this area only. You mean around the nail, right? Yep. Just only Yeah, around the yeah. nails. I see. はい。 Maximum zoom. ですね。あれどこ行ったっけさっき聞いたご質問。汗腺はありますかというご質問がありましたね。はい。平尿さんからですね。はい。汗腺というのが実は象はとっても限られたところにありますということで、先ほど指が見えていたと思うんですけど、象の爪の生え際、ここだけに汗をかくそうです。ですから、とっても汗をかくスペース限られているので、私たちみたいに汗をかいて、体の中の熱環境を改善するということはちょっと難しいかもしれないですね。はい。さあ、そして、他のご質問。お肌のセルフケアが大事なのは人と同じですね。というふうには書いてありますね。I have a comment that elephants also need the self-care of the skin and it's really exactly the same how we are as human. Yes, they do. So, but they don't need to buy a very expensive cream. They just need to get into mud pond. So it's all natural for the elephants. はい、お肌のセルフケアが大事なの人と全く同じですねということなんですけど、人間の場合はすごいお高いクリームとか使ったりしますけど、象はただ池に入るだけですよというね、すべてが自然の環境の中で全部が、できていますということでした。はい、それからあや M さんから象の鼻はどのぐらいの長さですかというご質問いただきました。How long is the elephant's trunk? The average length of the trunk is probably about it depends on the age, of course. So young elephant have shorter ones, but usually for adults it is about 1 meter to maybe about 1.75 meters long. Okay. About 300 kilograms. Very heavy. Of the trunk? Yep. Wow, that's all muscles. Because of the muscles, right? And then they have 40,000 muscle, right? Yep, correct. Okay, 40,000 bundles of muscles. Wow. はい、象の鼻はどのぐらいの長さですかということなんですけど、若い時は短いんですね。象の赤ちゃん生まれた時は鼻を使っておっぱいを飲みません。口からおっぱいを飲むので、鼻をですね、象の赤ちゃん結構自分で間違えて自分の鼻踏んじゃったりすることがあるぐらいなんですけど、若い時は短くて、大きくなると長くなっていくんですが、だいたい大人になってからの長さとしては1メートルから1メートル75センチぐらいだろうということでした。そしてこの鼻だけで重さが300キロあります。なぜかというとですね、象の鼻の中には4万本の筋肉の束が入っているからなんですね。だからああやって様々な角度をつけた動きができるようになっています。はい。それからアジアゾウの近くに虎がいないことを祈ります。なるほど。はい。I have a comment. Are you there? Yes, we're here. I hope that there is a comment that says, I hope that there is no tiger around the elephant. Nope. So we are very, very far north. And this area is not very common to have the big big tigers. Yeah. We have seen trails of fishing cats around, but it's been a while. Mm-hmm. So sometimes the elephant will see the cats too? Very rare because we only seen one trails and we haven't seen it again for maybe 5-6 months now. So maybe it was just a one time that we see the trail. But in general, the tigers is not going to come too close to the elephants because the elephants are much bigger. And then tiger usually hunt by themselves. So they would not be able to take down a whole entire group of elephant or even one elephant.
Sure. And then how do they do when the elephants see the fishing cat? So it would be, I think they would definitely be sitting and trying to make sure that they scare the fishing cat off, because and I think the fishing cat would see that the elephant is really big and it is someone that they shouldn't be messing with. Basically, they shouldn't pick a fight with at all. So they'll run away in either way. So, and elephants never care about the cats, or they also try to run away? No. I think they would try to charge it. They would run really close to make sure that it scared the cats off. It scared the cats off. I see. Usually that's what happens. Some elephant is different. We have brave elephants, and we also have like a little bit kind of like not so confrontational elephants too. So it depends. So they also try to run away too, right? Yep. Okay. ですね、虎が近くにいないことを祈りますということなんですけど、実はこの地域には虎がいません。ですので、この彼ら象がですね、虎と会うということがほとんど全くないということでした。ただし、虎はいないんですけど、フィッシングキャット、スナドリネコというですね、小さめの猫科の動物がいるということでした。5ヶ月から6ヶ月前に1回だけ会ったことがあるということなんですけど、象によっては追いかける。このスナドリネコの方は明らかに象の方が体が大きいですから、もちろん逃げるわけですよね。で、それを追いかけようとする象もいれば、やっぱりちょっと怖がりで自分自身も逃げようとする象もいるというようなお話でした。はい。We got the comment said Kopkun crab from that's it. Thank you, right? Yep, that's thank you. No problem. どういたしまして。Okay, so I have one more question. What they eat? Do they eat everything naturally harvested, and then they also have the place to stay during the night? You have the house for the elephants. So for our elephants, we provide them with roughly about almost all of their food items. So we buy them from outside. We have what we call the bana grass or the elephant grass. We have sugarcane, and we also have pineapple fronds. So the pineapple leaf as well for the elephants. But we also are able to make use of the piece of land that we have, that they're able to also graze for themselves. So one of their favorite ones at the moment, of course, is the wild hyacinth in a pond, and also the giant mimosa trees that you see in the background as well. Okay. So you said that you buy the elephant grass and then the sugarcane and then the pineapple leaves and bananas. Yep. And then banana. Yep, and banana leaves, right? Okay. So pineapple leaf. So you bought from other places. Yes. Okay. Got it. はい、食べ物なんですけれども、自然にあるものを使っていることもあるんですが、エレファントグラスという象がよく食べる葉っぱがあります。それとか、あとそれからサトウキビですね。サトウキビそのままバキバキ食べます。あとパイナップルの葉、これはね、本当に硬いし、周りがトゲトゲなんですけど、これも象大好きでよく食べるんですね。はい、それとバナナの葉、これをですね、いろいろな別の場所から買ってきて、こちらの場所に持ってきているということでした。それから、この今画面で見ていただいている土地なんですけど、こちらの方にウォーターヒヤシンスの方を植えたりしておりまして、今それを象は食べているところですね。はい、そんなものを毎日食べてもらっています。さあ、それから、山下くんはかっこいいですが、あれですね、一番最初の自己紹介の話ですね。象の場合、モテるオスやオスにモテるメス、嫌われる、慕われるメスの特徴はありますか？面白いですね。聞いてみましょう。Okay, Nisa, let me translate very clearly. Okay, can you hear me? Yes, I can. Mr. Yamashita is very groovy and then good looking. How about elephants? Is there any characteristics of the male or female that will be loved by, the other sex?
like something they prefer in each other traits or Yeah, no. The something of the characteristics that this male is very, very loved by other female. Lots of female elephants love this male, or the female that is very loved by other males. Is there okay. any So of what the makes them characteristics? popular? So what makes them popular? So Yeah. I think definitely for the males, they would be looking for males that have longer tusks. Really? Yep. So the tusk is a pretty point on the males, definitely. And I think like a lot of the animal behaviors is that they also look for symmetric, just how their face is symmetrical to one another as well. So that would be one. The face have to be symmetrical. So the left side and the right side have to be the same thing. So they do look for that as well. Females that are very popular though. That's an interesting question. I never really think about it. For some reason, why is that? I should be thinking about this thing. That's an interesting question, but I might have to get back to you on that one because I'm not entirely sure. Okay. Yep. So Kanoko-san, we just want to let you know that we are at the low battery at the moment, so we might have to speed it along a little bit. This will be the last question. It's okay, no problem. It's already over 1 hour. It's fine. Okay, so let me translate once quickly. ですね、モテるオスとメスの話なんですけど、オスはですね、もう絶対なのが牙の長さですね。これが長いオスがむちゃむちゃモテるそうです。それから、顔のですね、形が左右対称なもの。これがね、すごいモテるそうです。で、メスの方については、ちょっと今まで私そんなこと考えたことなかったっていうふうに言ってるので、ちょっと考えさせてくれということでした。さあ、そしてね、向こうの方がちょっと今、バッテリーがもうあんまりないということなので、以上をもってちょっとご質問の方は締め切らせていただきます。ありがとうございました。So, do you want to come closer to the elephant so that we can see you? Oh, 1 second. Let me see. Navigate a little bit. They're on a hill. Because that's the last greeting. Okay, yay. So, is there anything that you want to say before you say goodbye? So, well, thank you so much for coming and watch Zoe no Kurashi. And also, we just want to let you know that if you guys are interested in learning more about us, please check us out on our website, worldwideweb.helpingelephants.org. We also run the Facebook Live on Monday to Friday at 7:30 and at 4 p.m. every Monday to Friday. And sometime on the weekend, we also will be trying to do more regularly the educational live stream. So if you have more of the questions that you want to, check us out, we can also be found on the Instagram TV, or we can be also on Facebook as well. So just let us know. And if you guys are a institution, so schools, university, or whatever it is, we can also hold a special sort of like educational live stream for the institution as well. Just have to let us know. So email us and we'll be able to schedule something for you guys. Okay. And then can we do that once again? The Zoe no Kurashi 2, 3, 4, 5. Yeah, definitely. Okay, We can do that. great. We can do that too. Yeah. Okay. Yeah. So, okay, let me translate that. ですね、この YouTube 今皆さん見ていただいているところに概要欄があると思うんですけど、そこに、彼女たちの団体さんのですね、Facebook とかウェブサイトとかの URL が書いてあります。ぜひこちらチェックしてみてください。それから最初の方に、申し上げましたが、Facebook の方で月曜日から金曜日まで日本時間ですと、朝9時半、それから、夕方6時からこういうですね、ゾウの、ライブ配信をやっていますので、ぜひこちらもチェックしていただきたいと思います。それから、週末にはですね、教育的な要素を含んだ動画配信をしておりますし、インスタグラムも配信しておりますので、ぜひチェックをしてください。それから学校や大学、また、様々な機関でもいいんですけれども、そこに対するその特別なですね、こうした動画配信のコースも、作ることができますので、ぜひ、そちらの方も、ぜひ問い合わせをしてですね、やっていただければと思います。それから大牟田市動物園ではこれからもゾウの暮らし
第2回、第3回、第4回とやっていきたいと思っていますので、ぜひ皆さんこちらのですね、チャットボックスの方にこれから聞いてみたいこととかあれば、あとそれから第2回絶対やってほしいとか、早くやれとか、いろいろ書いていただきたいと思います。Okay, Nisa, is there anything that you want to say? John, do you want to say something, John? はい、ですね、実は今カメラマンをしてくださっているのが、実はこの団体の一番トップのジョンさんが、カメラを、実は撮ってくださっていました。You want to say something, John? Hey, you are. Well, thank you very much for watching. Thank you, everybody, for coming along. As Nisa said earlier, we do buy in all the food for the elephants, and we have other projects. We are a Thai registered foundation, so if people would like to help us continue doing this work, please do consider donating. Our website that Nisa told you about, www.helpingelephants.org, is the place to go. So, thank you very much for watching, everybody. It's been fun. I hope you've enjoyed it as much as I have. 皆さん見てくださってありがとうございます。先ほどニサさんが言ったようにですね、ウェブサイトの方にいろいろな情報があります。それからここのゾウたちは全部寄付で賄われている暮らしをしているので、ぜひよかったらですね、この活動、そしてゾウを守る活動をしていくためにも、皆さんから寄付をお寄せいただければ幸いです。詳しくはウェブサイトの方をご覧ください。そしてですね、今日私が楽しんだ以上にこの配信を皆さんが楽しんでくだされば大変嬉しいです。ということでした。Okay, where is Nisa? We were close. Okay, thank you so much. ありがとうございました。皆さんご覧いただいてありがとうございます。Thank you. Oh, wow. Oh, there we go. Thank Good job. you.